Haleluya. Amen. Abavugisha turacyakundanye. Ya. Bimeze neza. Sawa, tugiye rero kuganira amajambo y'Imana. Jewe sinatuye kwigisha ijambo ry'Imana, ariko Data wa twese arazi icyo yikorera n'icyo agomba kuri mwebwe. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Kandi sindabarambira, mfata umwanya muto nk'uko mwe yaragomba. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Dusome amajambo y'Imana, dusanga kuva ari igice cya kabiri guhera ku murongo wa mbere. Hatubwira inkuru y'umumama umwe n'umupapa babanye, babyara umwana umwe. Uwo mwana izina ryiwe ngo yitwa Mose. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Bibiliya iratubwira neza ngo uwo mwana amaze kuvuka, ngo nyina wiwe ngo agishe igiseke amushyiramo. Umugabo, hari impamvu zari zatumye kugira ngo icyo giseke kigishwe. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Kuko mu gihe cya Farawo hari hadutse itegeko rivuga ngo ubwoko bw'Abisirayeli, kuko bari bavuye mu Kanani ari abantu bake ariko baragwira rwose mw'icyo gihugu, hama babona yuko bagiye kugwira. Umwami yiyumvira ati: "Abantu bariko baragwira mu gihugu cy'iwacu, bazohava batugwirirana. Imbere y'uko bagwirirana rero, turasabye abantu bose b'abahungu b'abana bavuka bose bicwe bo mw'ico gihugu." Igihe hatangwa iryo tegeko barabikora. Bamaze kubikora, bagira nuko abantu abaforomo babyaza abamama barabwira ngo n'abavutse muranige nabo bapfe kugira ngo ntibongere kugwira. Bibagira yuko ijambo Imana yavuze ata muntu ashobora kurihindura. Bibiliya iratubwira yuko Imana yari yasezeranye isezerano, iri sezerano na Aburahamu, iramubwira ngo urubyaro rwawe ruzongana n'inyenyeri zo ku ijuru, kandi urubyaro rwawe ruzongana n'umucanga wo ku kiyaga. Haleluya. Iryo jambo ntabwo barigeze barimenya, baba bafashe ingingo nk'abana b'abantu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuko isaha wicaye mu kibanza kanaka, hari ibiriko biragufatira ingingo. Amen. Nubwo utabibonesha amaso, ariko birahari. Ushobora kuba ubibona cyangwa ntubibone, ariko birahari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu wacu yibaza cyane rwose. Amen, amen. Cyane cyane abantu bose turi muri uru rugendo, turi mu ntambara. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu wacu yibaza cyane rwose. Amen. Bibiliya irambwira neza ngo uyu mumama abyara uyu mwana, amaze kumubyara we birashoboka akamuhisha, ariko abandi ntibyashoboka, barapfa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Abandi barabica. Uyu mumama agira ubwenge ngo aramunyegeza, amunyegeza kumara amezi angahe? 3. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Igihe yamunyegeza kumara amezi 3, Bibiliya yibwira ngo hagera igihe cy'uko atagishoboye kumuhisha kubera ko umwana yabandanye akura. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aravuga ngo nanjye naho undi mubyeyi ndananiwe rero, ndavuyemo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Je kuvugana n'abantu, Bwana Yesu asifiwe, bafashijwe n'abantu ibihe birebire, bagendanye n'abantu ibihe birebire, ariko bageze igihe bo babarambirwa. Si we wa mbere kandi si nawe wa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bibiliya irambwira neza ngo uyu muhungu Mose ngo ashirwa mu gaseke na nyina wiwe. Nyina yamubyaye, yamwonyeje, yamutwaye inda amezi 9, aravuga ngo hageze aho ndaguheba. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Aravuga ngo hageze aho ndaguheba. Arangije amushyira mu gaseke, agaseke agahoma kishasha. Abwira mugenzi ati: "Ubona urukundo." Ngo ni urukundo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Yamushyize mu gaseke, arangije ahoma kishashara kugira ngo ntabashe no guhema. Iyi saha wakugara amadirisha naho hose akugara, mu mwanya muto wabura ibintu bitubako. Bwana Yesu asifiwe. Niyo tutopfa, leta ukiza gufata umuntu yadushize ahantu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nyina yamubyaye amushyira mu gaseke, arangije amushyirayo, aravuga ngo jewe nubwo namubyaye, ibihe byanjye birarangiye. Umva, nakubwira ikintu kimwe: abo muvukana bashobora kurangiza ibihe byabo byo gukora. Umugabo yorangiza ibihe byiwe byo gukora, abantu mubana ku kazi borangiza ibihe byabo byo gukora, ariko ndagira ngo ndakubwire, nta muntu ashobora kugukorera guhera ku itariki ya mbere ngo ageze ku yindi tariki ya mbere ataraguhinduka, usibye Imana Data wa twese yo mu ijuru. Ukuri. Uwo wenyine niwe Amen. abasha ku, haleluya, Amen. gufata umuntu akamusindikiza akageza no ku iherezo ryiwe. Cyane. Nicyo gituma Yobu yavuze ngo naho itangura ryawe ryoba rito, amaherezo uzaguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kubera Imana yari kumwe nawe. Haleluya. Amen. Bibiliya irambwira ngo uyu muhungu Mose ngo ashirwa mu gaseke, arangije ntibyagerwa ngaho, arangije amugenda amushyira mu kinyaga ahantu hanyika. Urabyumva abantu uburyo bameze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Amushyira ahantu hanyika. Mu yandi majambo yaravuze ngo. Uraticirwa mu gaseke, urashika nahariya mu kiyaga, uragira iki? Uradobera indani kandi uraza gupfa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uwo ni nyina yamubyaye. Abantu dufise ibibazo mu mashengero cyangwa ahantu twinjiriye. Bwana Yesu asifiwe. Umuntu ukagendana akabibona bimeze neza, ejo yaguhinduka ugaca ushiraho umupaka, ni ukumubabarira n'umubabare cyangwa n'ibikorwa by'Imana ntushobore kubikora ngo naka yangiriye nabi. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Uyu yahemukiwe na nyina yamubyaye kandi yari akiri umwana muto, nta n'icyaha yari bwanakore. Wewe sese byomeze gute ku bandi bantu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Icyo gituma abantu bagenda bikoreye abantu ubu, abantu bagenda bikoreye abandi ho kwikorera ubuntu bw'Imana, ho kwikorera imbaraga z'Imana. Abantu bagenda bikoreye abantu mu mashengero, bikoreye abantu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngira ngo nakubwire ikintu kimwe: atari Imana yonyine itabasha guhinduka, abantu bose barahinduka n'ibyo mu isi byose. Nicyo gituma nakubwira ngo amaso yawe yange Yesu, amaso yawe yange Imana Data wa twese. Uwo wenyine niwe dushobora kukubumbatira, akamera nka kujya kwibuka ibundikira abaswi bayo, nayo abantu bo bazokwama baguhinduka. Cyane rwose. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Ariko ibi byose nubwo bibaho, ikintu kizigama umwana w'umuntu ni ijambo riri k'uwo muntu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Ijambo Imana yakuvuze ko uba urizi utarizi, amaherezo wewe iryo jambo rizoguherekeza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Ibirangira ngo akimushyira mu mazi, mushiki we nawe aja ahantu hitaruye, akugenda mukureyo ngo ariko arareberera gusa. Bwana Yesu asifiwe. Hariyo abantu bicaye mu kibanza bariko barererwa n'abantu, bazi ko bari mu ntambara n'ibigeragezo. Abadata y'abantu nyeko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Ariko barakureberera aho uri cyane, barakureberera nta butabazi bakugiriye, ariko bararebereye mu kibanza urimo, wowe uriko urakorora amosozi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Data yavuganye nanjye ngo ndakubwirire ijambo. Haleluya. Data yavuganye nanjye ngo ndakubwirire ijambo, ugomba wobyizera. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yambwiye ngo ndakubwire, nubwo bakurebereye ntibagire icyo bakora, hari Imana igushizeko ijisho. Amen. Hari Imana igushizeko ijisho. Haleluya. Haleluya. Ijisho ryawe rijana no gukora, ijisho ryawe rijana no gukora, kuko ijambo ryawe rimbwira neza mu gitabo cya Zaburi, igice cya 32, guhera ku murongo w'8, haravuga ijambo rikomeye: "Ijisho ryanjye rizoguhoraho kandi rizokwereka inzira zanjye." Uwo ni Imana Data wa twese. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ababwiza dukomere Imana amashyi cyane. Haleluya. Amena. Haleluya. Amena. Haleluya. Amena. Haleluya. Amina. Ngira rero kuri message. Uyu yavuze ngo mushaka itereme canke inzira yo kugira ngo muronke iki? Amasengesho. Amasengesho. Ngira ngere ahantu rero. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kandi wumvirize neza. Haleluya. Amen. Haleluya. Amena. Haleluya. Amena. Haleluya. Amen, amen. Bibiliya irangira neza ngo aka gaseke kamaze kugera mu mazi ngo ntikabasha kunyika. Umukobwa umushiki wiwe nawe ari hirya yitaye, aguma arabe uko bigenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Aha niho nshaka ko twumvirizanya neza. Iriya ngo gaseke kaguma kagenda kareremba ku mazi ahantu hanyika koko ntikanyika. Ndagutangariza mu izina rya Yesu, Amen. hari ibyagoze kukunyikisha, hari ibyagoze kukusubiza, hari ibyagoze kugukura ku gakiza, hari ibyagoze kugusohora mu rugo, hari, haleluya, Amina. hari ibyagoze kugutandukanya n'abana. Ariko ndakubwira, nubwo bihari, ibyo ntibizigira bikwiriza, ntibizagutandukanya ngo bikure mu mugambi w'Imana, kuko Imana ariyo igufise, kuko Imana ariyo ikuzigamye. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Agaseke ngo karabandanya ariko ntikabasha kuyika. Je kuvugana nawe, nawe ntugiye kwizwa n'icyo kigeragezo ufise, Amen. nawe ntugiye kwibizwa n'izo ntambara urimo, nawe ntugiye kwibizwa n'abo barozi, nawe ntugiye kwibizwa n'abo bapfumu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ntugiye kwibizwa n'ayo majambo yaguhagurukiye. Ndakurahiye ukuri kw'Imana isumba byose. Amen. Niba uri umugambi w'Imana, haleluya, Amen. cyangwa ugenda urengana, ugenda urengana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana Amena. Usomye mu gitabo cya Yohana, Yesu amaze gushaka kuva mu isi yasize amajambo akomeye, aravuga ati: "Umviza nakubwire." Asenga asabira mu bwoko bwawe, aravuga ngo: "Umviza nababwire ngo ndagusabye yuko ngira bwa mu isi, ariko sindagusaba ngo ubwoko bukure, ndagomba uburindire mu isi, aba ari uburindira." Mu yandi majambo, biremerwa ko tuba mu majambo ariko ntagire icyo tugira, biremerwa ko abantu baturuka ariko ntibibuze ntibidufate. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kubera ijambo rya Data wa twese dufise. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amena. Haleluya. Amen. Amen. Bwana. Bwana Yesu amen. asifiwe. Ah. Haleluya. Amen. Ndagomba tuzamukana mu mpemu. Mube mu mpemu gusa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wacu imbaga cyane. Amen. Haleluya. Bibiliya yambwira ngo mwako kanya nyene bariko barareberera, Mose nawe ari mu gaseke. Haleluya. Amina. Mose nawe ari mu gaseke, ari no mu kiyaga, ariko aratembera hejuru arerera. Bibiliya yambwira ngo Imana iteza indugumba. Izana ngo Imana iteza indugumba. Amen. Ahantu yateguye ko hari ubufasha bwawe, ahantu yateguye ko hari inzira zawe, Amen. aba ari iteza indugumba. Abo bantu babura amahoro. Bibiliya yambwira ngo babuze. Haleluya. Izina rya Yesu. Haleluya. Amena. Ayaya. Ibwami umukobwa bitabaruruka aja ku kiyaga. Ngira ngo mbaze ikintu kimwe: mbega ibwami harabuze pisine? Zari zuzuye imwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Ibwami ntihabuze pisine, ariko yagiye. Haleluya. Yesu wacaye ibaze cyane rwose. Muriko muranyumvaga? Yesu, sinzi ko muriko Ijambo muranyumvaga rirakomeye. neza. Haleluya. Amen. Ariko nkamanuka he muri Nyabagera kuca kogana, kubera harimo hari umuntu yavuganye n'Imana. Haleluya. Hari umuntu Imana yarobanuye, iravuga ngo mu gihe cyanjye gikwiriye zo kugira iki n'iki. Haleluya, haleluya. Amen. Ateza indugumba ngo umukobwa afata inshoreke ziwe, barangije baramanuka. Umviza nakubwira ikintu kimwe: inshoreke zari zifise amaso. Haleluya. Amen. Nk'uko umukobwa wa Farawo yari afise amaso, ariko amaso y'inshoreke Imana yarayahumishije. Amaso y'umwamikazi abasha guhumuka, arabona ngo abona agaseke kariko kararerera. Umviza nakubwirira ijambo nshaka kuvuga aha hantu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Abwira Imana iguhuza n'abantu bariko bararira nkawe wari ubizi. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Hari igihe Imana iguhuza n'abantu barira nkawe, bafite ibibazo. Ngira ngo nakubwire ikintu kimwe: ubu wowe nk'ubiduhuje, wowe urwaye kanseri, nanjye ndwaye umutima, ninde utabara uyundi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amena. Haleluya. Yo Yesu. Ubu Imana iguhuje n'umuntu yabashije kuba yororwa nawe. Haleluya. Nawe waracitse ukuguru, ninde utabara uyundi? Nawe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Umuntu arwaye inkorora, ndakavuga karanda kitwa mu Kirundi. Umuntu arwaye inkorora n'umuntu arwaye diyare, ninde utabara uyundi? Bibereye rimwe, ninde gaye? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ariko ubona kubwira ingene Imana ihindura ibintu. Imana yahumishije amaso y'inshoreke, Ay, ay, kuko ay. nacyo zari gufasha Mose. Imana yahumishije amaso y'inshoreke kuko ntizari gutabara Mose, ariko ihumura amaso y'umukobwa w'umwami, aba ari we abasha kumubona. Arangije aratuma. Umviza nakubwira ijambo rimwe uyu munsi: ndagusengera ku Mana Data wa twese, Amen. Imana ituma umuntu ahabwa agaciro ku buzima bwawe, Amen. agenda arangiza ibibazo byose ufite. Amena. Nta muntu n'umwe ashobora kwikura mu kibanza atagikuwemo n'uyundi, ariko ndagusengera ku Mana Data wa twese, Imana ituma umuntu Amen. agukuramo icyo kibanza wicayemo, agukuramo icyo kibanza wicayemo. Bibiliya irangira ngo umwamikazi ngo atuma umucoreke zigera zizana agaseke. Haleluya. Amen. Haleluya. Amena. Abarizo zizana agaseke. Haleluya. Amen. Abantu baciriritse aba aribo bagutumako, ariko ntabwo aribo bagutabara. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu wacu ashimwe. Amena. Niba wicaye kwa kano karago uri ubishingirira ko waje kuraba Yesu, ibyo bikubeko. Amen. Ibyo bikubeko. Amen. Amen. Ibyo Amen. bigushitseko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Iriya ngo gaseke kamaze kumwegera, umukobwa w'umwami arakarumura, arangije abonamo umwana w'umuhungu agize iki? Mwiza cyane. Mwiza cyane. Haleluya. Arangije abona umwana w'umuhungu mwiza cyane, aravuga ngo uyu ni umwana wo mu Baheburayo. Amen. Umviza nakubwira ijambo rimwe ryakuje kuno munsi: hari abantu bateshejwe agaciro, batigeze baha agaciro ibintu bashyizwe muri b'indani, ahantu mukorera cyangwa ahantu mugendera, cyangwa mu miryango muvukamo, batigera baguha agaciro, ariko Imana izi ko icyo yaguhuje nayo n'icyo yagushizemo. Ndagusengera ku Mana, Imana iguza n'umuntu abona agaciro ufise. Imana iguza n'umuntu abona agaciro ufise. Amen. Hama agaciro ikintu Imana yakugize n'icyo yagushizemo. Amen. Hama agiha agaciro, hama ntiyagiha agaciro agukuremo icyo kibazo urimo, hama kuzamura kugeza ku yindi ngazi. Amen. Sinzi ibikorwa ukora, byaba iby'intego cyangwa ibyo mu mubiri, ariko Data wa twese agukura ahantu akuzamure ku yindi ngazi, agutware ku bibwami, Mana yo mu agukure hariya. Haleluya. Haleluya. Agukure mu cyaro kugushikana ibwami ahantu uzoba wisanzuye. Bibiliya irambwira ngo iki? Haleluya. Ibwami abasha kuhagira umutekano, yitwa nawe umwana w'umwami, akuriraho, yiga iby'ubwami. Bwana Yesu asifiwe. Hari ibintu utigeze wakira ugiye kuzokwakira muri icyo kibanza. Haleluya. Hari ahantu utigeze wicara uzokwicara kubera kwamara. Haleluya. Ay, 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 ay. Imana ijuru akira mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen. Amen, amen, amen. Isengesho no gusenga uno munsi, ndasaba abantu bose bari mu giseke, dusenge Imana ibakure mu giseke. Bakure mu- Bagende bidegemvye, basohoke bidegemvye, basohoke bidegemvye. Kwa jina la Yesu. Amajambo, igiseke cy'uburozi, igiseke cy'urwango, igiseke cyo gusuzugurwa, igiseke cyo gutanga, basohoka ahantu mw'icyo kibanza, bagende bidegemvye mu izina Rya Yesu. Bidegemvye mu izina Rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Amena. Imana ibagirire neza. Yo. Ah. Amen. Imana igukure mu giseke, Imana igukure mu giseke. Nirangiza gukura mu giseke, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Icyo yakugize kigira agaciro imbere y'abantu. Amen. Icyo yakugize kigira agaciro imbere y'abantu. Amen. Abavugishwa barabizi. Hari igihe uvugishwa ukamenga urataye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Hari igihe Imana ikubwira, urabibwira umuntu ukabona menga sihaye. Nibyo. Cyane ukamubwisha, agenda akaronka urupanga agaheza, wowe ugacuguma byadabutse. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amena. Nuko kwibuka na nimero yawe ntasubira no kuyirondera, ntanayibuka. Ni ukuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ariko Imana ibiha agaciro mu izina rya Yesu. Amina. Imana ibiha agaciro, iguhuza n'abantu bazaha agaciro icyo Imana yakugize. Haleluya. Umwami Yesu amubonye amutera akagongwe. Umwami Yesu amubonye amutera akagongwe. Aramubarira ati: Aramubarira ati: "Ntacurira." "Ntaco urira." Yigira hafi y'ikigagara. Yigira hafi y'ikigagara. Agikorako. Agikorako. Abahamvyi barahagarara. Abahanzi barahagarara. Aravuga ati: Aravuga ati: "Muhungu, "Muhungu, ndakubariye, ndakubariye, nti vyuka." Vyuka. Uwari yapfuye Uwari yapfuye aravyuka aricara. Arabyuka yicara. Atangura kuvuga. Atangura kuvuga. Yesu amuha nyina. Amuha nyina. Bose baterwa n'ubwoba. Bose baterwa n'ubwoba. Bahimbaza Imana bakuvugishwa n'Imana ahambaye aserutse muri twebwe. Kandi bati: "Imana igendeye abantu bayo." Iyo nkuru yiwe ikwira Yudaya hose no mu gihugu cyose gihereranye naho. Imana ishimwe cyane. Hama dusomye amajambo y'Imana dusanga mu gitabo cya Luka igice cy'indwi, guhera ku murongo wa 11. Hatubwiye ku by'inkuru y'umumama umwe yari umupfakazi. Haleluya. Kandi uyo mumama, amakuru atubwira neza yuko yari asanzwe afise n'umwana umwe. Bwana Yesu asifiwe. Hama batubwira harimo n'uyundi mugabo umwe, uwo mugabo bitwa Yesu. Harimo n'abandi bagabo bashika imigwi ingahe? Ishika imigwi ibiri. Bwana Yesu asifiwe. Abo bose ndashaka ngende kubavuga ko kugira ngo dushobore gutahura ijambo ry'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Uyu mumama ngo yari umupfakazi, ariko ngo igihe kiragera ngo apfisha umwana wiwe. Kandi uyu mwana wiwe yapfishije ngo yari kirege, bisigura ngo nta wundi yarigeze kubyara, kandi n'inyuma y'uwo mwana nta n'uwundi yarigeze ahaba. Bwana Yesu asifiwe. Amakuru avuga neza yuko aho hantu yari atuye hariho ngo hariho abantu bari bamukikuje impande zose. Ni ukuvuga bari basanzwe bafise amakuru yuko uwo muntu ari umupfakazi. Amakuru bari bayasanzwe bayafise, bari basanzwe bazi yuko uwo muntu ata mugabo afise. Bibiliya iravuga neza ngo igihe kiragira ngo n'umwana arapfa. Uwo mwana we amaze gupfa, ngo amakuru atangura kugenda atambuka impande zose, ibice byose by'aho hantu yari aherereye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wacu ahimbaze cyane. Abantu babiri bakicarana, abandi batatu bakaganira, bakavuga ngo: "Mbega amakuru, wa mumama w'umupfakazi ari hajya ahantu ubu nawe yabuze umwana, wa mwana yari asigaranye." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwo mwana nawe yabashije gupfa. Sinzi kuri kuranyumva neza. Igihe wumvaga agahinda uyu mumama yari afise, Bwana Yesu asifiwe, igihe apfisha umugabo, muri we yari yaribwiye, aravuga ngo: "Ubwo asigaranye umwana nta kibazo, uyu azoshobora kumpoza amarira." Bwana Yesu asifiwe. "Ubwo apfishije umugabo, uyu muntu nzomutuma amazi y'umwana agende." Iraje nimba afise ku mutima iheze irayibone kwera. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wacu ahibaze cyane rwose. Ndagomba twugura, haleluya, ndagomba tuzamukane. Yesu wacu ashime cyane rwose. Ni ukuvuga ngo umwana yari asigaranye yari yizeye ko kuri we azoba mu butabazi ku mwana, yari azi ko umwana azomwirura, ariko mu mwanya mutoya n'umwana abasha kugenda, umupfakazi asi uwo mama asigara ari umupfakazi wenyine. Mwana Yesu asifiwe. Abantu baravuga ngo reka rero tuje guhurura. Mwana Yesu asifiwe. Mu bari baje guhurura si bose bari bazanywe no kumwirura. Hariho abandi bari baje kubaza, turebe ingene biza kurangira kujya mupfakazi, turebe wa mwana yishimikije nawe yarasigaye, turebe ingene biza kugenda. Bwana Yesu asifiwe. Turebe mu maso yiwe ingene aza kumera. Yesu wacu yibaze cyane rwose. Hari abantu bari batonze umurongo bazanywe n'ibyo bintu. Bwana Yesu asifiwe. Bibiliya irambwira ngo bamaze gushika bicarana nawe, basanga umupfakazi ari nkararira, umupfakazi atakintu kimwe ashobora kuvuga, nabo baricara, sinzi ko bamufashije kurira, ariko Bibiliya iravuga ngo umupfakazi yari yuzuye agahinda muri we. Bwana Yesu asifiwe. Abo bantu ntibigeze bakabona, ariko Yesu bwiwiwe, haleluya, niwe yabonye agahinda kuzuye mu mupfakazi. Umva, nakubwira ikintu kimwe: urashobora kuba wicaye cya kino kibanza, canke uri mu muryango uvukamo, canke uri ahantu ukorera, haleluya, agahinda ufise atamuntu ashobora kukabona. Umuntu akuraba imbere mu maso ariko agakubona umengo uranezerewe, ariko indani umutima wawe waraboze. Bwana Yesu asifiwe. Ariko ndagira ngo nakubwire, uyu Yesu waje kuranga kino kibanza, ndagomba kava ngaharenze agahinda ufise mu mutima. Haleluya, haleluya. Abantu bareba mu mutima, abantu baza bakagusanga, abantu bakwirura mu majambo, abantu baza kukuremesha, ariko agahinda ufise badashobora kugakura. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Sindashika kuri message. Bwana Yesu asifiwe. Bibiliya irangira ngo bamukikuje, haleluya, bateramana nawe, bararira bose, ariko agahinda gafise wa mupfakazi. Bwana Yesu asifiwe. Hari abantu badutoraza amakuru y'uburyo tumeze n'uburyo tubayeho, bakamenya indwara turwaye, ariko bakadusigarana agahinda kakaye, bagasigarana amacumu tukiyafise, bagasigarana umubabaro tukiwufise. Bwana Yesu asifiwe. Ubwiza, nakubwira ijambo rimwe rwaharagirayo batari intambwe yo kuja kumuhanga. Bwira mugenzi wawe, babwire ntibikunda. Haleluya, haleluya, haleluya. Ariko iyo bakuze hano hantu, Bibiliya ivuga ngo bamushyira mu nderuzo. Bwana Yesu asifiwe. Bamushize mu nderuzo ngo bafate urugendo bagenda guhamba. Haleluya, haleluya. Igihe bagenda kumuhamba, bashitse mu nzira, ndakunda iri jambo, mu nzira bamujyanyemo bayoberwa ko iyo nzira irimo Yesu. Nagira ngo mbwire umuntu wese ari mwa kino kibanza, igihe abarozi ariko barakuroga, bagusunikire kuba mu kibanza cy'Imana. Igihe abantu bariko barakuvuga, bagusunikire kuba mu kibanza cy'Imana, bagusunikire kuba mu nzira y'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Uje wifata nkabo, ariko wewe ugira umwete wo kwegera Yesu, wewe ugira umwete wo kurondera Yesu. Igihe bamuvuga bamushize mu nzira, Bwana Yesu asifiwe, umupfakazi arakurikira, batwara umwana wiwe bagiye kumuhamba, atawubasha kumubwira ngo nagaruke. Umupfakazi ari baratakishoboye kubikorako, yari mu biganza byabo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bibiliya irambwira ngo muri urwo rugendo bariko baragenda begera imbere, Bwana Yesu asifiwe, ngo bageze ku muryango bahura na Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Bageze ku muryango bahura na Yesu. Igihe bahura na Yesu, Bwana Yesu asifiwe, bamaze guhura na Yesu mw'iyo nzira, ndagomba kuvuga, haleluya, ndagomba nakubwire ngo iyi nzira bari bahagazemo yariyo nzira ya Yesu, kuko Yesu niyo nzira n'ukuri n'ubugingo. Abantu b'iki gihe ntibagomba kuba mu nzira ya Yesu kandi bagomba ubutabazi. Abantu b'iki gihe bagomba kubona ukuboko kw'Imana, ariko ntibari mu nzira ya Yesu. Abantu b'iki gihe bagomba kwakira ibitangaza bya Yesu, ariko ntibari mu nzira yiwe. Ndakubwira ngo uzobirindira ubibure. Ndakubwira nubwo ufise ibigeragezo, ariko ndagusaba ngo ube mw'iyi nzira gusa. Umwanya n'umwanya Yesu murahura, umwanya n'umwanya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Umupfakazi n'amarira ye, ariko ari mu nzira ya Yesu. Haleluya! Umupfakazi ari agahinda ke, ariko ari mu nzira ya Yesu. Haleluya, haleluya! Kandi agomba nawe ubaza ikibazo urimo, ikibazo ufise. Bwana Yesu asifiwe. Ikibazo ufise nagomba ukibaze nawe, hanyuma uce wibaza ko uri mu nzira ya Yesu gusa, uce ubwira umutima wawe ndetse humura. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya! Bibiliya irambwira ngo bagihura gusa, kuko umupfakazi yari yamenye ibanga, aba mu nzira ya Yesu. Hari abagabo bari bafise igihe bari bafise ikiziga, babashije kuba bagifise mu biganza, Yesu ataravuga ijambo rimwe ngo bagitereka hasi. Ndagomba nagusengere kuri uno mugoroba, dasaba twese, niba uri mu nzira ya Yesu Kristo, abantu bafise ibiganza, ibintu byawe mu biganza byabo, kubera ko uhuye na Yesu kuri uno mugoroba, bagitereke hasi. Haleluya! Haleluya! Babifise mu biganza byabo, abarozi barabigize mu biganza byabo, babigize ibihe birebire, abapfumu byagenze gutyo, ariko ndatangaza mu izina rya Yesu, babitereke hasi, kuko Yesu araje, ari kumwe nawe. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Abahanzi batereka hasi ikiziga. Igihe bagitereka hasi, Bwana Yesu asifiwe, Yesu ntari bwavuge ijambo na rimwe. Bwira mugenzi wawe ati: "Dayimoni barazi neza yuko Yesu ari kumwe nawe nubwo ataravuga." Haleluya, haleluya! Neza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Iwaba mwino nzira gusa, abadayimoni bazobimenya. Yesu nubwo atarategeka ijambo rimwe, Bwana Yesu asifiwe, ariko bazobimenya baguhunga. Haleluya! Icyo gituma abantu bariko barabahunga iki gihe ko bitwa abarozi, bane ko bitwa masoni, iyo bituruka. Haleluya! Amen. Kubera basanze Yesu aba arimwo ari umugabo akomeye cyane, baca barahindura. Haleluya, haleluya, haleluya! Bibiliya irambwira ngo bashyira hasi ikiziga, bagitereka hasi. Ndagusengera ku Mana Data wa twese, iyi saa sinzi ifite imisumane, kandi byari ibyawe warabinyazwe mu isi y'intebe, yari haki yawe, ariko warabirondeye, warabibuze, wabirondeye. Haleluya! Warabikuvugishijwe ko cyane, wabibonye mu mayerekwa, ariko kubishikira wabishikiriye kubera ibiri mu maboko y'abantu kanaka, kubera biri mu maboko y'abadayimoni. Ariko kuno mugoroba ndagusengera ku Mana, iyi saha uve mwa kino kibazo ubitaye imbaraga za Yesu Kristo. Haleluya! Mbega ubitanye, kuko waje mu kibanza Yesu arimo. Haleluya, haleluya, haleluya! Wari ubuzima bwawe bwahagazwe, niwe wamara indwara, hari uko wari umeze kera, usiku kimeze, abadayimoni barakunyaze umubiri, bara haleluya, barahiranwa amaraso. Ariko ndatangaza mu isi y'intebe, ndatangaza mu isi y'intebe, Imana yahagaritse mwa kino kibanza, uhure na Yesu mwa kino kibanza. Yesu yacaye ibanza cyane rwose. Haleluya! Uyu mupfakazi afata inzira yo mwinzira, nta byizigiro byo kugarurirwa umwana yari afise. Nawe ushobora kuba uri mwa kino kibanza ata byizigiro wari ufise, ushobora kuba uri mwa kino kibanza utazi yuko ushobora guhura n'igitangaza cy'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Ibihe birebire wari ubimaranye, aribyo byakuganjije, uravuga ngo nta kundi, niko bimeze, ubifata uko nyene. Bwana Yesu asifiwe. Ariko hari Imana uhuye nayo ihindura ibintu ki, hari Imana uhuye nayo ihindura ibintu akabisasa. Uyu mupfakazi yahuye n'uyu muntu, yahuye na Yesu, akanya gato uyu mwana we aramugarurirwa. Haleluya, haleluya! Iragira ngo batereka hasi. Yesu wacu ahimbaze cyane. Ndagomba tugende buce cyane, niho ngomba wumvirize we. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya! Igihe batereka hasi, Yesu yavuze ijambo rimwe, avuga ijambo rimwe rivuga ngo: "Muhungu, ndakubwira iki, byuka." Haleluya! Yesu wacu ahimbaze cyane. Umuhungu arabyuka, biringira ngo amufata ukuboko, amuherezanya, amuhereza nyina. Haleluya, haleluya, haleluya! Amuhereza nyina. Haleluya! Niwahanga amaso jewe cyangwa ugahanga amaso abakozi Imana bari hano, ntacyo baza kuguhereza. Ariko niba wuje ufise intumbero yo kuraba Yesu, uyu niwe Yesu baje kuguhereza ibyo wanyazwe byose, bakuzura ibyapfuye. Sinzi. Ibyavuye ku buzima bwawe bishobora kuba ari urugo rwawe, ashobora kuba ari abana bawe, ashobora, haleluya, ashobora kuba ari igikundiro cyawe, ariko uko cyapfuye cyose nabyo nitayeho. Uyu Yesu afise ububasha bwo gutegeka ibitumba bitumba, ibitagira ubuzima bikagira ubuzima, abatabiguhereza bigushikize. Uza kuva muri kino kibanza ujyanye intsinzi kuko niwe itanga wenyine. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bamuhereza nyina wiwe. Umwana kubwira akana gasa mu mateka y'umuntu yapfuye ategerezwa kuba ntabindi kinogo. Mwari mubizi? Haleluya, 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 haleluya! Mu mateka y'umuntu yapfuye ategerezwa kuba n'abareruye ikiziga. Mwari mubizi? Ba bantu baturerura batuvuga, ba bantu baturerura badusuzugura. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya! Abantu bakurerura birirwa ku bapfumu batwara amazina yawe. Bwana Yesu asifiwe. Aba barakureruye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kugira ngo wibaze ikibazo, kandi nanjye nibagije, kandi nawe uraza kukibaza kandi kirongera inyinshi. Bwana Yesu asifiwe. Aba bantu inderuzo bari bazanye, Bwana Yesu asifiwe, baciye bayijyana. Ikibazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Bafise amahitamo yo kwisubiza iyo bayikuye. Ndatangaza mu izina rya Yesu, ibintu byose haleluya, barevuga izina ryawe, ibintu byose bakoresheje, haleluya, basubire ibintu byakananyemo, isubire ibintu byakananyemo. Imana rimbwira ngo iki? Usome mu gitabo cyo gusubira mu byagezwe, igice cya 28 ku murongo w'indwi, ngo bazogutera bazananye mu nzira imwe, haleluya, basubire inyuma mu nzira zirindwi nacyo. Haleluya! Basubire inyuma byo byazananye, ingabo zahagutse zisubire inyuma zazananye, abadayimoni basubire ikuzimu, n'abarozi bunze ubumwe, haleluya, basubire iyo bazananye. Umuntu w'Imana yakira ukwidegereza. Haleluya, haleluya! Abandi bakabishaka kugura n'abantu bimva iki kinogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Abantu bimva iki kinogo bafise amahitamo abiri. Yesu wacu nashimwe cyane. Haleluya! Turi kumwe ga yemwe mu mpemu. Tuzamure ibiganza kuri Data wa twese. Yesu wacu nashimwe cyane. Haleluya! Abantu bimva iki kinogo bafise amahitamo abiri. Amahitamo ya mbere ni ukurondera uwundi muntu bakaribo bamushyiramo, mugabo ntabwo ari wewe. Haleluya, haleluya, haleluya! Abateguye gupfa wangara, Bwana Yesu asifiwe, barondera uyundi. Bwana Yesu asifiwe. Ariko we ntibigiye gukunda kandi, ariko we ntibigiye gukunda kandi, ariko we ntibigiye gukunda kandi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wacha ibibazo cyane, abateguye ko urugo rwawe rubomoka. Bwana Yesu asifiwe. Ibigiye gukunda, ahubwo barondera ubundi baruzobomoka asanga ari kuri wewe. Kuri wowe ntibigiye gukunda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ibibazo cyane. Ayandi mahitamo ndabaha ni ayabo: ikinogo baragifurira, kugira ngo baragifurira, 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 baragifurira. Haleluya! Yandi majambo, imigambi bari baragiye mu ibanga, iyo baraza kuyivamo babirekera uko bari. Haleluya! Babisanze mu yandi majambo, ibyo bari barapanze, ibyo bari, haleluya, barahiriye, babikureho babisubize kuri bo nyene. Bwana Yesu asifiwe. Mu yandi majambo, ubuganwa bari baraguteye ubwo bagenda babusubirane. Mu yandi majambo, ugucika intege bari baraguteye baragenda bagusubirane. Mu yandi majambo, iyerekwa ryawe bari baratwaye. Haleluya! Ndababwire. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Erega umwana w'umupfakazi ntiyagiye macakiro. Oya, yagiye. Yaragiye, ariko biratubwira. Ntiyashitse. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Izana gusengera kuno mugoroba. Natahindura ubusa imigambi y'abantu. Ahindura ubusa imigambi ya Satani n'abadayimoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amazina abagenda barita abantu, amazina aturutse ku badayimoni, ndagomba nawe wiswe izina rishasha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wacu ahimazwe cyane. Wewe usubire mu nzira ya Yesu, urebe kudahura na Yesu, urebe kutakira igitangaza. Iri jambo ry'Imana numva twosengera kuno mugoroba, dukomere Imana amashyi cyane rwose. Imana ibahe umugisha. Imana ibagirire neza. Haleluya. Ba mu nzira ya Yesu gusa. Abantu ntibariko baragomba kuba mu nzira ya Yesu, bari mu nzira ya Yesu ku izina. Iyi saha abantu bariko barakora inama zo kuroga bari mu mashengero. Haleluya. Bari mu mashengero. Abantu bariko baratanga amasumu bari mu mashengero. Udafise mwemwe ntushobora kumumenya. Bwana Yesu asifiwe. Hindurana kajya kose kugira ngo uhure na Yesu, abona ko umubabaro ufise akaba ariwo gukura. Mwarahezagiwe cyane. Haleluya.